Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣur-wen s teḥbult n tmellalin neɣ abeɣrir, nekkni deg Iɛeẓẓugen neqqar-as abeɣrir. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Akka i tettwalim, yetteffeɣ-d d axfifan. Ha-t-ay, yernu mačči d la recette isehlen, qqimet did-i, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagini, en premier ad rreɣ zzit ad teḥmu, akka i tettwalim. Ha-t-ay ceɛleɣ-as i lgaz, rriɣ zzit daxel lmeqli, ad tt-neǧǧ ad teḥmu, en attendant ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ le reste nniḍen. Ha-t-ay dagini ṭṭfeɣ-d awren, dagini la semoule extra fine, akka i tettwalim. Dagi ad s-xedmeɣ xemsa tɣenǧawin. Dagi tiɣenǧawin-agi-inu ur meqqrit ara mliḥ mliḥ. Ha-t-ay akka i tettwalim. Dagi xedmeɣ-as rebɛa, s-rnuɣ tis xemsa. Ha-t-ay nniɣ-d dagini d awren-nni arqaq mliḥ, extra fine. Ha-t-ay akka i tettwalim. Sɛiɣ tmanya tmellalin. Ha-t-ay dagi ad teǧǧem zzit-nni alamma i teḥma. Mi teḥma, ad ɛeddiɣ ad s-id-smireɣ ɣer daxel n wewren-agi-nni. Ilaq ad teslexsem awren-nni s zzit. Ha-t-ay dagi ad ɛeddiɣ ad s-id-smireɣ akkagini zzit. Ad sefḍeɣ lmeqli-nni. Ha-t-ay ilaq ad twalim awren-nni yelxes s zzit-nni yeḥman. Ha-t-ay akka i twalam. Mi d-yejmeɛ awren-nni gar ɛumas. Dagi ad ḥekmeɣ i lmeqli. Ha-t-ay dagini sɛiɣ tmanya tmellalin, nekkini lmeqli-agini tesɛa à peu près 23 centimètres de largeur. Lmeqli-agi-inu tesɛa 23 centimètres. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-id-rẓeɣ timellalin-nni. Après dagini ça dépend lemqali-nwen. Ma lmeqli tamecṭuḥt, ad txedmem xemsa tmellalin, setta tmellalin, ça dépend. Nekkini nniɣ-d lmeqli-agi-nni xedmeɣ-as tmanya tmellalin. Ad s-txedmem akka, tzemrem ad s-txedmem akkenni ɣer lmeqli entre 20 centimètres à 23 centimètres. Ha-t-ay dagini ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ, akka i tettwalim, ad nmelleḥ. Ha-t-ay dagi heggaɣ-d un sachet akkenni d ciṭiṭuḥ i tayeḍ-nni nniḍen. Voilà. Sachet de levure chimique, dagini tesɛa 10 grammes, 10 grammes-nni tesɛa tagi, ad s-id-rnuɣ ciṭiṭuḥ i tinna nniḍen. Même pas nnefṣ i tinna nniḍen. Dagi ad nɛeddi mliḥ ad nerwi awren-nni akked tmellalin-nni akked lmelḥ. Ilaq ad nɛeddi ad nerwi kullec, ad terwimt mliḥ mliḥ. Ad nɛeddi dagini ad s-nernu la levure, akka i tettwalim. La levure-nni sɛeddiwet-tt di tɣerbalt, i wakken ur k-id-tettɣimi ara akkenni d tibalutin-nni timecṭuḥin, i wakken ad terwi mliḥ mliḥ daxel le mélange-agi-nni. Ha-t-ay deg tagi nniɣ-d ad s-id-rnuɣ ciṭiṭuḥ kan. Voilà. Ur yettaweḍ ara nnefṣ n tsacit-nni. Voilà, dagi ad nɛeddi nerwi kullec. Nniɣ-d yetteffeɣ-d ubeɣrir ayeckit d axfifan, yetteffeɣ-d amzun d muskučču. Dagini mi teḥma mliḥ lmeqli, ad s-teǧǧemt waḥed snat akken i tɣenǧawin n zzit daxel lmeqli-nni. Ha-t-ay akka i tettwalim le mélange-agi yeffeɣ-d akken d axfifan. Dagini ilaq ad s-teḥkem mliḥ mliḥ i lgaz. Ad tt-tɣummem, akka i tettwalim. Voilà, nekkini la plaque-inu xedmeɣ-tt akkenni numéro 5. Ha-t-ay. Ad tt-neǧǧ ad tettewway s leɛqel, s leɛqel, am akken ad terreḍ amuskučču ar daxel n lfuɣ. Ha-t-ay amek i d-tettali s leɛqel, s leɛqel, alamma twalam sufella tekkaw, mi tekkaw ad tt-id-qelbemt. Sya ar da txeẓẓiṛewt, xeẓẓṛewt leryaf-nni ma ur d-caḍen ara. Ha-t-ay sya ar da ttuɣaleɣ-d ar ɣur-s, sefqadeɣ-as-id. Ma twalam dayen ur tesɛi ara aṭas n zzit, rnut-as ciṭiṭuḥ kan akkenni ɣef leryaf, zzit, i wakken ur kent-id-tciḍ ara s wadda. Voilà, ciṭiṭuḥ kan n zzit, i wakken ur d-tciḍ ara. Ha-t-ay, ciṭuḥ, mačči aṭas. Ha-t-ay sxameɣ akka i wakken zzit-nni ad tekcem akk ar s wadda, ar lqaɛ. Ha-t-ay akka i twalam i tlemmast-nni mazal ur tekkaw ara. Alors dagini ad tt-ɣummeɣ. Nniɣ-d ḥekmut-as i lgaz mliḥ mliḥ, ad tettewway s leɛqel, et en même temps ad d-tali. Ha-t-ay akka i twalam sufella, atan tbeddu tettkaw. Dagini tekkaw. Dagi ad ṭṭfeɣ aḍebsi, ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n zzit. Voilà, dehnet aḍebsi-nwen, i wakken ma ad tsersem akkenni sufella-yagini, ma ad tt-id, ha-t-ay akka i tettwalim, i wakken ma ad tt-id-qelbeɣ, ha-t-ay akka i twalam, mi ara tt-id-qelbeɣ, mi ara tt-akkenni ara tt-rreɣ ɣer daxel, i wakken ur tettenṭaḍ ara daxel, semḥut-iyi, i wakken ur tettenṭaḍ ara ɣef uḍebsi. Ha-t-ay akka i twalam, teḥlucceg imi s-rriɣ zzit. Et en attendant, uqbel ad tt-terrem akkenni, ma twalam ur tesɛi ara zzit lmeqli-nni, rnut-as ciṭiṭuḥ n zzit ar lqaɛ-nni. Ha-t-ay akka i tettwalim, teffeɣ-d, Allah ibarek, teffeɣ-d d taxfifant. Dagini ǧǧut-tt diɣenni ad teww, ma ur tettɛeṭṭil ara. Juste kan ad d-izwiɣ i lqaɛ-nni dayen, axaṭer akken twalam dayen tewwa. Ha-t-ay, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi-nni, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ha-t-ay dagini imi tewwa, ha-t-ay kkseɣ-tt-id, ad s-rnuɣ sufella tamemt. Akken tettwalim. Nniɣ-d tetteffeɣ-d, Allah ibarek, tetteffeɣ-d d taxfifant. Tzemrem ad tt-id-txedmem s lfarina, tzemrem ad tt-txedmem d mélange n lfarina akked uwren. Voilà, xedmeɣ-tt-id déjà s wewren, xedmeɣ-tt-id déjà s lfarina. Atay, llan wid i d-iqqaren xaṭi, abɣer neɣ taḥbult n tmellalin ilaq s wewren. Tzemrem ad txedmem s wewren, tzemrem ad txedmem s lfarina. Nniɣ-d ad tmilanjem ciṭ n lfarina akked ciṭ n wewren. Hatay teffeɣ-d d tazeggaɣt, tewwa-d, Allah ibarek. Bien sûr, ma lmeqli-nkent d tamecṭuḥt, ur xeddmemt ara tmanya tmellalin. Nniɣ-d lmeqli-inu tesɛa 23 centimètres. Ça veut dire la recette-agi tzemremt ad txedmemt i lmeqli n 20 à 23 centimètres. Ha-t-an anda i tt-id-gezmeɣ. Xedmeɣ-tt-id i lqahwa n ṣṣbeḥ. Voilà. Nniɣ-d ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ha-t amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d, Allah ibarek, teffeɣ-d d taxfifant. Ha-t-ay. Nniɣ-d nekkni neqqar-as abɣrir, après llan wid i s-iqqaren taḥbult n tmellalin. Ha-t-ay, ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.